Такс. ХӀума алий. Хьайн фишдиг ала, Хьасан. Жани виднера ву кхузахь хилла дийца конкретно. Кхузахь хилларг 14-чехь. ТӀейиттина цара шад массо а тайп-тайпана герз. Вертолеташций, кхечций, кхечций. ГӀишлеш цара цкъа яккхий тоьпаш йитча йохайн оцу дийнахь. Юха шолгӀа чу кхаьчча оцу буьйсанна, оцу дийнахь йиснарш ягайна цара. 32 цӀено дагайна, поппар цхьаьна. ТӀаккха кхиндерш дохийна. ТӀаккха цара дай хӀунда дина хьуна аьлча, чохь долу хӀума ду, дерг дӀадаьхьна цара, шайга дӀа бегӀалерг. Шайна ца оьшург оцу чохь яга а йина. ТӀаккха кхин ву кхуза бехкен стаг вацара, боьлх бахаш, оцу новкъа тӀе ма лой, боьлх хир бара, бахана боьлх кхин уьш. Лелаш ма бу уьш. ТӀаккха и чохь адам хӀунда ца сецна бохуш дерг дара цара хьан Ӏитташ дерг, тӀаьхьа хезаш дерг. ХӀунда муха ца яккхий тоьпаш кара? Цхьана дийнахь кхоъ ду бохуш, хьажа, иштта яккхий тоьпаш йиттина цара оцу даккхашкара вахчух. ТӀехула тӀе и снайпер тухуш, гучуваьлла стаг хьавеача. ТӀаккха дедда адам хӀокху чуьра дӀадаьлла, дӀадаьлча боху чу а баьхкина, хӀара цара гранатометаш, хӀун яра иза, огнеметаш яц, уьш фагот снарядаш йиттина-кх цара оцу цӀенош чу. Лакха-лакхачара шайна гуча а буьйлуш. Ягайна. Вешан цӀа тесарх бензин дуй? ТӀаккха кхин тесарх иштта латта догур дац. ПхьегӀаш яц? Алюминий а, кхин йолу и пхьегӀаш лелина. Лалан лелина цхьа, муха эр ду? ДӀайовла-кх лелина. Цхьа комокаш яц, эр ду-кх вай цунах. Буйна йохкал хӀуманаш хилча. ПхьегӀаш яц тӀе кӀелехкина? ХӀаъ. И пхьегӀаш вовшах летта. А вешан цӀеро и дийр ма дац. Лалийна-кх йоккха цӀе. Лалийна. Лалан лелина, вовшах летта. Даже и экъа яц вайн маьӀна, хьовкхам боцуш йолу. Уьш лалийна. ТӀаккха хьадийцарехь цара огнеметаш а, и фагот снарядаш применять дина дайча, церан серий дац, уьш дара-кх массо кхочуш. Иштта и гӀуллакх дина цара хӀокхузахь. ТӀаккха бакъонда бохуш долу хӀума Россия цкъа а бакъонда хилла а яц, я хӀинца хир ала а дац. Суна уьш бевзаш болу 50 шо ду, 63 ду сан. ТӀаккха оцу 50 шарахь цхьа а бакъо неверный цара шаьш а олу, вай олуш ду церан неверный бохург, муха эр ду, тешам бац бохург ду-кх, тешам бац цара. А Ельцина 31-чу шаьш тӀом сацабойла, 31-чу бола а белла и. Оцу мартехь. ХӀинца тахана сацор бу,